Today is a super special day. 今日はすごい特別な日曜日です。It's Family Sunday. それはファミリーサンデーだからです。So, of course, that means we're going to have much more fun than we usually do. ということはいつもよりずっと楽しい時間になるということです。That may be a little bit of a lie. We always have fun. Okay, our series has not changed, however. でも私たちのシリーズは変わりません。We're still looking at the Gospel of Mark. 私たちはまだマルコの福音書を見ています。And we're still exploring the answers that Mark's Gospel gives to two very, very important questions. マルコの福音書は2つのとても重要な質問にどのような答えを与えるのかを探求しています。Who is Jesus? イエス様は誰なのか。And what does it mean to be his follower? 彼に従うとはどういうことなのか。Or more simply, who am I? あるいは簡単に私は誰なのか。We're now looking at chapter 5. 私たちは今5章に来ました。Here we find a dramatic and scary story about a demon-possessed man. ここでは悪霊に取りつかれた男性の劇的で恐ろしい話を見ます。In this story, we learn three things about who Jesus is. この話の中で私たちはイエス様は誰なのかについて3つのことを学びます。And we learn three things about those who follow Jesus. そしてイエス様に従う人たちについて3つのことを学びます。First, we learn about Jesus. まずイエス様について学びます。Here's what it says in verses 1 through 3. 1節から3節にこのようなことが書いてあります。Okay, who's helping me? They went across the lake to the region of the Gerasenes. When Jesus got out of the boat, a man with an impure spirit came from the tombs to meet him. This man lived in the tombs, and no one could bind him anymore, not even with a chain. こうして彼らは湖の向こう岸ゲラサへ人の地に着いた。イエスが船から上がられると、すぐに汚れた霊に疲れた人が墓場から出てきて、イエスを迎えた。この人は墓場に住み着いており、もはや誰も鎖を持ってしても彼をつないでおくことができなかった。You guys did awesome. Thank you. So this story is very strange. この話はとても変です。Do you know why it's strange? なぜ変だかわかりますか？ Any answers? Why is this a strange story, kids? 子供たちでわかる人。Zion's thinking about it. He's going to come up with an answer really soon, I feel like. No? No answers? No one wants to jump out there? I think it's strange because Jesus has gone to a dirty place. イエス様が汚れた場所に行ったので変です。He's gone to a place where no Jewish person would ever go. 彼はユダヤ人が行きたくない、行こうとしない場所に行きました。Let me show you what this is like. ではこれがどういうことなのか皆さんにお見せします。I have placed bags of candy up here. キャンディーの入った袋を前に置きました。And kids, when I say go, not before I say go, but when I say go, you can come up front and you can choose a bag of candy. 子どもたちは先生がゴーと言ったらですよ、前に来てこの袋を取ることができます。You can take any bag you want. どのバッグでもどの袋でも欲しいのを選んでください。It's not a trick, I promise. 何もトリックはありません。But one bag is very special. でもその中の一つだけがとっても特別です。I've been collecting this week all of really it's my best garbage. 私は今週私の最高のゴミを集めてきました。You can see in there, it's really lovely. I've got banana peels in there. バナナの皮を入れました。And I saved my old coffee grounds. I drink a lot of coffee too, so I got a lot of coffee grounds in there. 古いコーヒーの出がらしを取っておきました。And there's leftover food. You can see that, and no one ate it, but it's in there. 誰も食べなかった残り物も入れました。And
there's moldy stuff. I cleaned out the fridge, and there was all this moldy stuff, and I put it in there too. 冷蔵庫の中で古くなってカビが生えたものもちょっと入れてみました。And what I'm gonna do now is this very special bag of candy that I've got right here. この特別なキャンディーの袋をこのゴミ箱に入れます。I put it in there, and I'm gonna dump this really lovely garbage just all over the top of it いや here. このすごい素敵なゴミをこの上から入れます。Yeah, isn't that lovely? All right, so now what I'm gonna do is I'm gonna set this candy in the garbage right down here with the other candy. そしてこのゴミの中に入れたキャンディーも他のキャンディーと一緒に置きます。Kids, you're free to take any bag of candy you want, including this one. You can reach in the yucky trash and grab that candy right out if you want to. 子どもたちこのどのキャンディーの袋も取ることができます。このゴミが入ったところから取ることもできます。Or you could just take candy that's right here. この綺麗なのを取ることもできます。It's just completely up to you. もう全部皆さん好きなようにしてください。Now, I know some of you, so I'll tell you right now, there's no difference between that candy and this candy. 皆さんにお伝えしますけど、ここにあるのとこのゴミの中に入ったのと全く違いはありません。Okay, you ready? 皆さん用意はいいですか？ You don't look very ready. You ready? Okay, one bag each. Okay, 一 one 人 bag. 一つの袋だけ取ってください。Okay, go. Get your bag. You can have one too, Thomas, if you're still a kid, right? Come on. You got it. Great. No, don't do that. You want to take that home with you. It's really nice. Go ahead. Don't be shy. It's not a trick. Go. You're looking at that like you want to take it. Wait, you guys are looking at that. Why are you even looking at it? This is just nice candy right here. There's not any difference. Just grab one. They're all the same. 全部同じだから。Okay. Okay, you got one, and it's not the trash one. Thank God it's not the trash one. So why didn't anyone pick the trash candy? ではなぜ誰もゴミの中のキャンディーを持っていかなかったのですか？ Zion, why didn't you take the trash candy? ザイオン君なんで It's dirty. 汚い It's gross, right? 気持ち悪いですよね。 No one wants to touch the trash. 誰もゴミを触りたくありません。 And if you dig through the trash for food, you're gonna stink. 生ゴミの中から掘り出したら臭くなってしまいます。 And no one's gonna wanna be around you or play with you, right? だから誰も皆さんに近寄りたくないし、一緒に遊びたくないですよね。Well, the place where Jesus found this demon-possessed man was kind of like this. イエス様が悪霊に取り憑かれた人を見つけた場所はこのようでした。It was on the other side of the lake from where Jesus had been teaching. その場所はイエス様が教えていたところの向こう岸でした。And this area was a Gentile area. このエリアは異邦人のエリアでした。The Jews considered the Gentiles unclean. ユダヤ人は異邦人を汚れていると考えていました。And the man lived in a graveyard. それにその男性は墓地に住んでいました。 Anyone here live in a graveyard? お墓のあるとこですね、墓地って。 No, 住んだことある人。 The Jews considered graveyards unclean. そしてユダヤ人たちは墓地も汚れていると考えていました。 And a few verses later, we learned that there was a huge herd of pigs. 何節か後にそこには豚の大群がいたことも分かります。 And the Jews never went near pigs because they considered them to be unclean animals. ユダヤ人は豚も汚れた動物と考えていたので決して近寄りませんでした。 To top it all off, the demons in the man are called an unclean spirit. それ以上に人に取り付いた悪霊は汚れた霊と呼ばれていました。 Jews carefully avoided all of these things. ユダヤ人は用心深くこれらのものをすべて避けていました。
No ordinary Jew would go to a place like this. 一般のユダヤ人はこのような場所には決して行きませんでした。Going there would be like picking the gross garbage candy out of... Yeah, I mean, who? No, そこに行くということは汚い生ゴミの中に入ったキャンディーを取るようなものでした。Why would you eat the garbage candy when you could just pick one of these? 素敵な清潔なキャンディーが取れるのになぜゴミの中のキャンディーを食べようとするのでしょう。Only a crazy person would do that. そんなことをするのは頭のおかしい人だけです。But Jesus cared more about this man who was suffering than his own reputation. しかしイエス様は自分自身の評判よりこの苦しんでいる人のことを大切に思いました。Who is Jesus? イエス様は誰なのですか？ Jesus is the one who cares about those who need rescue more than he cares about himself. イエス様は自分自身のことを考えるより救いを必要としている人たちのことを大切に思ってくださる方です。He doesn't care about what others think of him. 彼は他の人が自分をどう思うか気にしません。He doesn't care about getting dirty. 彼は汚れることも気にしません。He only cares about helping. 彼は助けるということだけを考えているのです。But what else do we learn about Jesus in this story? しかしこの話の中でイエス様について他に何が学べるでしょうか？ I'll show you. 皆さんにお見せします。Could someone read verses 6 through 9? 6節から9節を読んでくれる人いますか？ Okay, here come my helpers. When he saw Jesus from a distance, he ran and fell on his knees in front of him. He shouted at the top of his voice, "What do you want with me, Jesus, Son of the Most High God? In God's name, don't torture me." For Jesus had said to him, "Come out of this man, you impure spirit." 彼はイエスを遠くから見つけ、駆け寄ってきてイエスを拝し、大声で叫んでいった。意図高き神の子、イエス様、一体私に何をしようというのですか？神のご命によってお願いします。どうか私を苦しめないでください。それはイエスが汚れた霊よ、この人から出て行けと言われたからである。Okay, we missed verse 9 in there. So the verse 9 says, Then Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Legion," he replied, "for we are many." それでお前の名は何かとお尋ねになると、私の名はレギオンです。私たちは大勢ですからと言った。Okay, see this water? この水を見てください。It's water. I'm going to pour it into this cup right here. See this cup? このコップに注ぎます。Let's just leave it there for a second. そのまま置いておきます。Many people in Jesus' day thought that magic was the way to deal with demons. イエスの時代には悪魔に対処する方法としてまじないを考える人が多くいました。There were magic books. まじないの本がありました。And in those books, there were instructions for getting rid of demons. そしてこれらの本には悪霊を追い払う方法が書いてありました。The book said to get power over a demon, you have to learn its name. 本には悪霊を追い払うには悪霊の名前を知る必要があると書いてありました。Then you have to say the right words in the right order. そして正しい言葉を正しい順番に言わなければなりませんでした。That's kind of how magic tricks work. それが魔法が働くのです。Let's try this on the cup of water that I just poured. 私が注いだこのカップをタップで試してみましょう。Can someone come up and help me? 誰か助けてくれる人いますか？ They're a helper, someone who wants to help. A kid. Who? I hear a me. Is that you, Zion? Oh, you're such a good helper. Come on up here. So you can stand up here, help Zion up. All right. So what I'm going to do is
I'm going to say the magic words. これから魔法の言葉を唱えます。Do you know magic words? Yeah? Yeah? Okay, well, what are the magic words? 何ですか？ You said you knew. Well, let me think about presto changeo. プレストチェンジを。There you go. Now, do you believe that when we said that, Zion, that the water in this cup disappeared? Yes? You believe it, okay? 今呪文を唱えたので、この水が消えたと信じますかって言って、信じる。Well, how do you think we should check? 試してみますか？ It could be the magic. Well, what if I dump it on your head? We could check and see if there's water in there that way. Would that be okay? Yeah. You're the best helper 頭の上でここを ever. 逆さにしてみましょう。とてもいいですかって。いいって。 Okay, here we すごい、go. he's trusting. You're so cute. Can I do this to him? Wow. You are the best helper ever. Thank you. 今までで最高の助け主でした。He must have gotten the words right because those words totally worked. 正しい言葉を言ったに違いありません。Actually, this isn't magic at all. でも実際はこれは魔法ではないのです。It's science. これは科学です。I just put some super absorbent polymer in the bottom of this cup. ただこのコップの中に高級水性ポリマーを入れただけです。The whole idea, though, is really silly. 全部のアイデアとしては本当にちょっとバカバカしいことです。Things don't just happen because you say the right words. 皆さんが正しい言葉を言ったからといって物事がうまくいくはずがありません。The really funny thing about this story is that the demon is trying magic on Jesus. この話の中でとてもおかしいことは悪霊がイエス様に魔法をかけようとすることです。The demon uses Jesus' name, Son of the Most High God. 悪霊はイエス様の名前である意図高き神の子を使っています。Then the demon says, in God's name. そして悪霊が神の皆によってと言います。This phrase, in God's name, is actually taken right out of one of the magic books. このフレーズは実際にある魔法の本から引用されたものです。Only here in all the stories about demons does Jesus ask for a demon's name. 悪霊の話の中でイエス様が悪霊の名前を尋ねたのはこの部分だけです。But notice the demon doesn't tell Jesus his name. しかし悪霊は彼の名前をイエス様に言わなかったことに気づいてください。He just says, my name is Legion. 彼はただ私の名前はレギオンですと言いました。A legion was a group of 6,000 Roman soldiers. レギオンはローマ軍の6000人の兵士の集団のことでした。This isn't an answer. これは答えになっていません。It just means there are a lot of demons. それはただたくさんの悪霊が彼の中にいたということです。But it doesn't matter. それは問題ではありません。Jesus just has to tell the demons to leave, and they must leave. イエス様はただ悪霊に出ていくように言い、彼らは出ていかなければならないだけです。Jesus doesn't need to learn the names. イエス様は名前を知る必要はありません。He doesn't need magic words. 彼は魔法の言葉を必要としません。The demons know this, so they beg Jesus to let them go into a herd of pigs that was there. 悪霊はそれを知っていたので、彼らは豚に乗り移らせてくださいとイエス様に頼んだのです。Jesus said, okay. イエス様は OK と言いました。But when the demons went into the pigs ran into the lake and they drowned. そして悪霊が豚の中に入ると豚は湖に流れ落ちました。Who is Jesus? イエス様は誰なのですか？ He is not a magician with tricks. 彼はトリックを使うマジシャンではありません。Jesus is the one who has real power. イエス様は真の力を持つ方です。No demon can resist him because he is stronger than any spiritual power.
どんな悪霊も彼に抵抗することはできません。なぜならば彼はどんな霊的な力より強いからです。Do you think this story is scary? 皆さんはこの話を怖いと思いますか？ What do you think, kids? Is it a scary story? Well, no, they're not scared. Well, what are you most afraid of? では皆さんが一番怖いと思うものは何ですか？ You're scared of spiders? Oh, I'm sorry. Is there someone else? What are you afraid of? Spiders? That's a really scary thing. Pastor Chris, I can be pretty scary. Yeah, it's true. Especially if I ask you to, sample brownies or something like that. You don't want to do that. And are you guys not afraid of anything? Ghosts. Thomas is afraid of lots of things. Pastor Chris, ghosts. お化けとかクリス先生とかトーマスは怖いって。Well, I do think this story is scary. 私はこの話が怖いと思います。I think it's scary because the demon-possessed man couldn't control his body. 悪霊に取りつかれた人は自分の体をコントロールすることができなかったので、私は怖いと思います。He couldn't go where he wanted to go. 彼は自分の行きたいところに行くことができませんでした。He couldn't say what he wanted to say. 彼は自分の言いたいことが言えませんでした。And if you think about it, this is just like the story of the storm from last week. そのことを考えるならば、これはまさに先週の嵐の話のようです。The disciples were afraid because they couldn't control their boat. 弟子たちは船をコントロールすることができなかったので怖がりました。They were completely at the mercy of the wind and the waves. 彼らは完全に風と波に翻弄されていました。The things that scare us most are the things we can't control. 私たちが最も恐れるものは自分でコントロールできないことです。Do you want to see something really scary? 皆さん、本当に怖いものを見たいですか？ Yeah, I'm really sorry about this, Zion, but this is my pet spider. これは私のペットのクモです。Her name is Shelob. 彼女の名前はシェロベです。You're not scared of caterpillars? Caterpillars? This is not a caterpillar, Zion. It's not. So, do any of you kids want to come up here and pet my pet spider, Shelob? 誰か子供たちの中でこのシェロベを撫でたい人いますか？ You're scared of spiders. Do you want to pet him, Zion? クモが怖いけど。You don't want to touch him? You don't want to. No. Does someone else want to touch Shelob? Would you like to? She's a very nice spider. I see a hand back there. Is anyone gonna? No. Oh, come pet Shelob. You all three are gonna pet, or they're afraid to do it alone. Go ahead, pet her. どうぞ。She doesn't mind. Thank you very much. Spiders scare me, but Shelob doesn't scare me. 私はスパイダーが怖いですけれども、シェロベは怖くないです。Do you know why Shelob doesn't scare me? なぜだかわかりますか？ It's because actually Shelob has a remote control. なぜならば、彼女はリモコンでコントロールできるからです。So I just tell you right now, I would never chase our dog with this. Really, I'd never do that. It was really funny. Oh. People are most afraid of what they can't control. 人は自分でコントロールできないことを最も恐れます。But who is Jesus? でもイエス様とは誰なのですか？ Jesus is the one who speaks to the storms and makes them quiet. イエス様は嵐に語りかけ、それらを鎮めることができる方です。Jesus is the one who speaks to demons and makes them leave. イエス様は悪霊に語りかけ、追い出すことができる方です。He can control what we can't. 彼は私たちができないことをコントロールすることができます。
Jesus is the one with Shelob's remote. イエス様はシェルベのリモコンを持っている方です。And those who follow him never have to be afraid. だからイエス様に従っている人は決して恐れる必要がありません。So we've learned about who Jesus is. イエス様に従っている人は、私たちはイエス様のことを学びました。But what about us? では私たちはどうでしょ What about those who follow Jesus? う。イエス様に従う人たちはどうでしょうか。 Who am I? 私は誰なのか。We have to look at verses 15 through 17. 15節から17節を見てみましょう。Helpers? When they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by the legion of demons, sitting there dressed and in his right mind. And they were afraid. Those who had seen it told the people what had happened to the demon-possessed man, and told about the pigs as well. Then the people began to plead with Jesus to leave their region. そしてイエスのところに来て悪霊に疲れていた人、すなわちレギオンを惜しくしていた人が着物を着て正気に帰って座っているのを見て恐ろしくなった。見ていた人たちが悪霊に疲れていた人に起こったことや豚のことをつぶさに彼らに話して聞かせた。すると彼らはイエスにこの地方から離れてくださるように願った。So very quickly, I want to look at three reactions to Jesus' power. 早速ですが、イエス様の力への3つの反応を見ていきたいと思います。These reactions teach us about who we are. これらの反応は私たちが誰であるかを教えます。First, the townspeople. まずは町の人々です。They were not afraid of the crazy demon-possessed man living in the tombs. 彼らは墓地に住んでいた狂った悪霊に取りつかれた人を恐れていませんでした。But they were afraid when they saw him well. しかし彼らはその人が正気になった時に恐れました。And what was their response? そして彼らの反応はどうだったでしょう。 What did they say, kids, when they saw the guy well? Do you remember? 悪霊に取りつかれた人がきちんと正気になった時何て言ったでしょ Did they say, "Oh, Jesus, that's great"? う。わあ、イエス様素晴らしいことをしてくれました。No. We see Jesus, you have real power. イエス様が本当に力があるのが分かりました。But, well, or could you please leave? でもお願いですから出てってくれますか。 Why did they ask Jesus to leave? なぜ彼らはイエス様に出て行ってくれるよう頼んだのでしょ It might have something to do with the fact that pigs were very valuable. う。豚がとても貴重な存在だったことが関係があるかもしれません。Having Jesus around upset the life they were used to. イエス様がいることで生活が一変してしまいます。And having Jesus around cost them money. イエス様がいることでお金がかかります。 So the townspeople rejected Jesus. だから町の人たちはイエス様を避けました。The fear and the cost of being near Jesus was too much for them. イエス様がいることでの恐怖と代償は彼らにとって大きすぎました。Who am I? 私は誰なのか。 I'm someone who has to make a choice about Jesus. 私はイエス様について選択をしなければならないものです。Am I willing to be near him when being near him is inconvenient and costly? 彼が近くにいることで不便で犠牲が大きくても私は自らイエス様の近くにいるのか。 What about the demon-possessed man? 悪霊に取りつかれた人はどうしたのか。 As he was getting into the boat, the man who had been possessed with demons begged him that he might be with him. それでイエスが船に乗ろうとされると悪霊に疲れていた人がお供をしたいとイエスに願った。 The townspeople begged Jesus to leave. 町の人たちはイエス様に出て行ってくれるようお願いしました。 But the rescued man begged to go with Jesus. しかしその救われた人はイエス様とお供したいと願いました。 Those who have been changed by Jesus' power just want to be with him. イエス様の力によって変えられた人たちはイエス様と一緒にいたいのです。 This man seems to have had no fear or uncertainty.
この人には恐れや不安はないようです。He just wants to be with Jesus. 彼はただイエス様と一緒にいたいだけなのです。But did you know that fear and uncertainty are not obstacles to being with Jesus? 皆さんは恐れや不安はイエス様と一緒にいることの障害にならないことを知っていましたか？ The disciples had the same reaction as the townspeople when Jesus calmed the storm. イエス様が嵐を鎮めたとき、弟子たちは町の人たちと同じ反応をしました。They were afraid. 彼らは恐れました。They asked, "Who is this guy?" 彼らはこの方はどういうお方なのだろうと尋ねました。But they didn't ask Jesus to leave. しかし彼らはイエス様に出ていくようには願いませんでした。They kept following him. 彼らはイエス様の後を追い続けました。Who am I? 私は誰なのか。I am someone who is sometimes afraid. 私は時に恐怖を感じる人間です。I'm sometimes someone who has doubts. 私は時に疑う人間です。But I follow Jesus anyway. しかし私はとにかくイエス様に従います。Maybe you're here today and you know that Jesus is powerful. 今日ここにいる皆さんはイエス様には力があると知っているかもしれません。But you're afraid to follow him. でもあなたはイエス様に従うことを恐れている。I encourage you to be like the disciples. 私は皆さんも弟子たちのようになることをお勧めします。Follow Jesus anyway. とにかくイエス様に従いなさい。Practice being with him. 彼と共にいることを実行してください。As you do, your doubts and your fears will be swallowed up by trust in him. そうすることであなたの迷いや不安は彼への信頼に飲み込まれていくでしょう。If you're ready to become a Christian today, just let us know. もしあなたが今日クリスチャンになる準備ができているならば、私たちにお知らせください。We would love to pray with you. 一緒にお祈りさせていただきます。As we worship, think about who Jesus is. 賛美のうちにイエス様は誰なのかを考えてください。In response to him, who will you choose to be? その彼に応答するときにあなたは誰になることを選びますか？